¿Cuál es una de las teorías formuladas por Einstein? Relatividad general. ¿Cuál es la ciencia que estudia la naturaleza del universo? Física. ¿Qué área de la geografía estudia la formación y características del suelo? Pedología. ¿Qué ciencia se centra en el estudio del pasado humano? Historia. ¿Qué método se usa en física para obtener conocimientos? Investigación.